Ntxim qab tag zog li na. Nyuam qhuav muab pov plhov coj los kuam kuam li no xwb twb ntxim qab kawg lawm, ib pliag hau thiaj mas hab yam ntxim qab na. Tsoom saib sawv daws txhua txhua tus, nyob zoo sawv ntxov na, tsoom nkauj tsoom muam na, tsoom pog tsoom yawg na, tsoom saib sawv daws txhua txhua tus na yom. Tag kis no ces kuv yuav coj peb mus saib cov noob xais los ua tshais peb noj na. Li no na, tab tom kuam cov tes taw na, es yuav muab coj los ua tshais na, tsis muab dab tsi ua tshais. Ib co tawv ces twb muab txhoov lawm coj los tso txhom ntxaij no na, ces yuav muab qha kom qhuav mam li ci no. Dej tawv poob lawm. No na, tseem tab tom muab kuam khuam ib co no rau saum tus pas, yuav muab coj mus qha saum tus ntxaij thiab na. No na, tam sim no ces muab plhov tag ntawd ces muab coj los kuam li no es kuam kom huv huv es no yuav muab tsaws na, muab hau tsaws, muab nws tsaws kom nws muag muag ces mam li noj na. Rau qhov tau niag tes cov niag taw no mas nws tawv tawv ne, ces ua no muab tsaws thiaj zoo zoo noj, yog koj tsis muab tsaws ces tsis zoo noj, nws tawv tawv tas zog li. Muab tej niag rau chais thiab tej niag plaub uas los los, tej rau no chais pov tseg na. Tseem muaj muaj plaub es muab plhawv rau tsis tshua huv heev. Muab nws kuam ces muab nws chais huv huv li no, muab nws ntxuav huv, muab tsaws, hau ntev tsaws thiaj tau noj. No na yom, tias yuav muab cov tes taw ua noj tab sis cov tes taw ces tsaws ntev ntev li ces muab cov qub uas no coj los rhaub noj xwb na. Cov tes taw cia ib chim mam li ua su na yom. Ces muab cov qub zaub ov no coj los rhaub noj tshais ua ntej tso. Tam sim no ces noj tshais na. Tus noob noj tsau, tus noob mus lawm tsis nco qab thaij thaum ntxov. Yog tsis muaj tus mws koob thiab no tsis muaj tus pas ces kuv yuav mus noj mov los tsis muaj qhov chaw zoo rau lub xov tooj ces kuv tsis laib noj mov los kuv thaij raws li no xwb os. Thaum twg lawv los thaij kuv ces kuv mam laib noj mov no xwb as, nyuaj kawg nkaus li na. Tam sim no ces peb los sib ntsib li no xwb na, peb mam ho rov qab sib ntsib dua rau lwm daim nam na, lwm daim video na, tsoom saib sawv daws na yom.